Halo sobat, selamat datang di 1000 Herbal. Pada video kali ini, kita akan membahas topik yang sangat penting, yaitu tentang efek buruk dari batuk berdahak jika dibiarkan tanpa diobati. Sebelum kita lanjutkan, mari untuk klik subscribe, like, dan komen. Batuk berdahak mungkin terdengar seperti masalah kesehatan yang biasa dan sepele, tetapi sebenarnya bisa menjadi pertanda adanya masalah kesehatan yang serius jika tidak ditangani dengan benar. Mari kita bahas lebih lanjut agar kita bisa lebih waspada dan segera mengambil tindakan yang tepat. 1. Infeksi saluran pernapasan yang memburuk. Batuk berdahak seringkali merupakan gejala dari infeksi saluran pernapasan seperti bronkitis, pneumonia, atau tuberkulosis. Jika dibiarkan tanpa diobati, infeksi ini bisa menyebar dan menjadi lebih parah, yang dapat menyebabkan bronkitis kronis. Infeksi yang tidak diobati dapat menyebabkan bronkitis akut berubah menjadi bronkitis kronis, yang sulit disembuhkan dan memerlukan perawatan jangka panjang. Pneumonia. Jika bakteri atau virus penyebab infeksi tidak diatasi, bisa berkembang menjadi pneumonia, yaitu infeksi serius pada paru-paru yang dapat mengancam nyawa. 2. Kerusakan jaringan paru-paru. Batuk berdahak yang berkepanjangan dapat menyebabkan kerusakan pada jaringan paru-paru. Ini dapat menyebabkan penurunan fungsi paru-paru yang permanen dan mengurangi kapasitas pernapasan, yang dapat menyebabkan fibrosis paru. Peradangan kronis dapat menyebabkan jaringan parut pada paru-paru, yang dikenal sebagai fibrosis paru. Ini mengurangi elastisitas paru-paru dan membuat pernapasan lebih sulit. Bronkiektasis. Kondisi ini terjadi ketika saluran pernapasan melebar dan terisi dengan lendir berlebih, menyebabkan batuk kronis dan infeksi berulang. 3. Komplikasi kardiovaskular. Batuk berdahak yang kronis dan tidak diobati dapat meningkatkan tekanan pada jantung dan sistem peredaran darah. Ini bisa menyebabkan atau memperburuk masalah kardiovaskular, yang dapat menyebabkan hipertensi pulmonal. Tekanan darah tinggi di arteri paru-paru bisa berkembang akibat kerusakan paru-paru dan peradangan kronis. Gagal jantung. Kerusakan paru-paru yang parah dapat meningkatkan beban kerja jantung, yang pada akhirnya bisa menyebabkan gagal jantung. Batuk berdahak mungkin tampak sepele, tetapi bisa menjadi pertanda masalah kesehatan serius yang memerlukan perhatian segera. Mengabaikan batuk berdahak dapat menyebabkan infeksi yang lebih parah, kerusakan paru-paru, komplikasi kardiovaskular, dan penurunan kualitas hidup. Lebih buruk lagi, penyakit yang menular seperti TB bisa menyebar dan membahayakan orang lain. Terima kasih sudah menonton. Semoga bermanfaat dan sehat selalu.